D pʋʋsa Savane FM, Yam Pals Radio, Savane TV, Yam Pals Télévision wã gɛtbã fãa gill kɛpe tɩ rũndã yaa talato août kiu rasem 14 2024 yʋʋmda pʋgẽ la d sã n be woto no tɩ d pʋʋsd yãmba sãn kelg tõndo sẽn leb n tũud ne internet zamaana reeg Savane TV, Savane Média pʋʋsem tɩ rũndã yibeoogã d le paama taaba n na n tõog n kẽ sã ne wala d sõora sosgã pʋgẽ n dɩk bũmb ning sẽn be sɛba ne wãmã zutu n taas yãmba la d wa kẽ pʋgẽ n wɛgse n taas yãmba rũndã yibeoogã radio zĩigẽ y mikdame tɩ yaa Amed Yameogo n be beene télévision wã yaa pʋgẽ yẽ sẽnga Mariette Kokoaga n na n sõng tõndo tɩ yãmb tõoge n paame sã ne wala sẽn kell yaa télévision sẽn na n sõnge koɩsa yitã yaa Joseph Kabore bãmba na zĩnd zĩ-kãnga caméra sẽn wõna yaa Moïse Sibri Sano vẽenem naabã Amadou Wedraogo na mikame tɩ sẽn manege ne sã maquillage zĩigẽ yaa Aurélie Somtore sẽn na n tõog mosã n tusi tɩ t'a yãmba sẽn be zĩig ninga fãa gill kɛpɩ yaa Frédéric Kabre rogã pʋg-kaane y mikdame tɩ yaa Savane Yarbi koɛɛnga Issa Mermo Sanfo y waame. Mam meng tam. Aw pa tʋm nede pa tʋm y neda soaba sõa wã. Ya mam bal tam. Aw a yen be zamaana wã. Ay, mam pa mi sẽn kẽ zugal biiga mi sẽn be yam sõaba Mohamadi Lamin koan biiga bal mam bal tam. Aw nenda a yãka semaine la woto ne na n tolg n maan tɩrg ne wẽnnaamã. Mam pa mi la a mi a kẽ. A bara tɩ démarchère meng zĩndi ne wẽnd sʋke. Ya wẽnnaam la kẽng pʋʋsg la. Ay, n pa mi la. Mam pa mi wa neb kẽ weoogã. A bee yõkr. Neb kẽ weoogã na n sãam tɩ neb teed la fo be be yãbda gom pʋʋsg goamã. Nebã n kot koorã yõg yõg woto wã pa la yẽ rat n saa n võbe. Ya woto la. Tʋʋm yoora yaa wʋsg wa. Mam pa tar yẽnda kaset. Fo tara lagm n tar fo tõe n paam lagm n tar ne nin-kãngã soaba sãamda. Yɛl ka be ne rẽnd paasa meng Alphonse Ouedraogo tõnd n na taaba tõog n kẽ sɛbã pʋsẽ tɩ tõog n paam vẽenem tɩ d na n talla taab n kẽng n tɩ sɩng ye sã ne wala sɩb ning sẽn boond tɩ l'Express du Faso. Yaa sɩda tɩ l'Express du Faso wã sebrã ne wamda zugb talla tõnd n kẽng bobo la so zẽ vɩɩsã raagẽ wã b yeelame tɩ tʋma t'a ligda lebga põ la poivrã bõndo gãbdã ligd n dʋ rat yel tʋma t'a ne poivrã wã yẽ ligda sigame n lebg põ la gãbda yẽ ligda yẽ rʋʋ zãng fas yẽ lebg bag-bag ye tɩ pa tate yeelame tɩ Burkina bɛ rãmba yaa tõnd yen yen tõeme n kɩt tɩ tõnd tẽngã me n kẽng taoore yaa wotone yeelame tɩ Ligue islamique du Faso wã tɩ wa yemb la b yãk n na n karem alkurãna la b maan doose na yɩl n kɩt tɩ laafɩ lebg n wa Burkina Faso kaane yeelame tɩ bɔbkã wilgame tɩ sɩ-tʋlg yaa zu-loees meng a kɩɩk bobo dula so na yɩl n tõog n paam timbre fiscal nã yaa ko-yũud meng a kɩɩka yeelame tɩ no-goomã FBF wã Fédération burkinabé de football wã ket n kẽngda taoore la wilgame tɩ nabaooda porgarmã ada sɩd talla ra sãn ne bãn-foaara rãmba b yeelame tɩ sã n yaa ne tẽng-bi-tɩrlmã kaalmã soaya zutã d modg n kogl d VADS rãmbã tɩ yaa rẽ n yaa sõma kãn vacance sovi kap b yeelame tɩ tõnd n yam yãkrã yaa na yɩl n tõog n sõng kambã tɩ b tõog n paame n sɩda sʋʋg n meng wʋsgo b vɩɩmã pʋga dẽnd yaa l'Express du Faso wã sebra ne wamda zug koeesa la woto n dũnda yibeoogã Alphonse Ouedraogo. Le Pays sebra ne wamda zug rũndã yibeoogã b talla tõndo kẽnga n tɩ wilgi mao tɩ b tõog n bãng Burkina Faso gilg n geel soalmã zĩisã yelle wilgame tɩ sã ne wala tebele n yɩra sõmo tɩ cour royal paka kʋɩlemse ne bʋɩda yĩnga sẽn wa n tɩ yɩda goog nema neba to gilgame n gese sã na yel soalem ning sẽn be zĩ-kãngã wotone talla tõndo kẽng tɩ wilgi sã ne wala pa wʋm taabã sẽn mi n kẽ wãn to-to la tõe n kẽese wala maneg n na paame yeelame tɩ ad yaa yẽsd n taarã n tõe n kɩte tɩ yɩ sababu tɩ yel tɩ n paame y paamda vẽenem ne sã ne zĩ-kãngã sɩba neng pii zĩigẽ puku sebrã zĩigẽ talla tõnd n kẽng bãn-foora sɛd wã roogẽ wilgame tɩ mombɩl wẽnda yembre la b kõ sɩbgre kiuugã yoobe bale a maana sãnga rẽnd sɩba nengã yopoe zĩigẽ y paamda vẽenem. Lem n goma ne tõndo sẽn kẽede ne wala sã ne wala coordination sula tɩ association n bʋ toor-toore sẽn yãagd naama bãmb zẽka koɛɛg n na n gome sari-bʋʋdba syndicat sẽn fão taaba n zẽk koɛɛ ninga n na n teele sã neb sari-bʋʋd taasb sẽn dal n na n kẽnge zabr zĩig wã yeelame tɩ coordination nebã wilgame bãmb na n tɩ wilga b sʋpa noanga sã ne sari wã roog noore wogd kaane sã ne wala rasmã sẽn n watã b lem n talla tõnd n gom sẽn kẽ ne wʋsrã zĩig n na n sok n ges yaa Isa Kabore na n zĩnda nembʋgo sã ne wala wakat kãngã sẽn yaa bal tãoodbã n tɩɩm équipe rãmb zĩig wotone rẽnd yaa wãmbe Le Pays ne wamda zugu. Le Quotidien sebra ne wamda zugu b talla tõnd n kẽng n tɩg n wĩneg tɩ moon koɛɛ ninga intersyndical dãmba sẽn yaa sã rɩ-buudbã syndicat rãmb sẽn yiisã sã n kẽede neb sẽn tall b neb kẽer n kẽng zab-laagẽ wã wa yɩ wã rãmba boola nebã tɩ b wa yɩ tɩ b na n maana kẽnde la b maan meeting kãsengã sã ne wala sã rɩ-buudbã zakẽ b sẽn boond tɩ palais de justice a wogd kaane yeelame tɩ b talla tõnd n kẽng ne arrondissement 6 wã wogd kaane tɩ wilgi tɩ BBC la paam yõg wotone police nationale la yõg yã yeelame tɩ Burkina Faso ballã bee sũ-sãams pʋga t'a Toussaint Natama sẽn yaa bal tẽod kʋdã a ye pa na n tʋl n sɩɩs ball sɩbrã ning piiga zĩigẽ a sakame soaba Wẽnnaam boolle. Senegal le b talla sõsga ne Amadou Baton Dieng nin-kãngã soab yeelame tɩ a Diomaye Faye sã n pa kiis Assemblée nationale la a pa na n tõog n tʋme sã n yaa ne yẽbg paals ninsã sẽn dat n maana ye. Rẽnda yaa Le Quotidien wã sebra ne wamda zugu koes nins n be be rũmda yibeoogã la wotone. Sɩd wa sebra ne wamda zug rũndã yibeoogã paama sõsga ne professeur Abdoulaye Diabaté bãmba yaa ne ning sẽn maan vʋʋsg sõma ne ba ning sẽn moonde tɩ Target Malaria Burkina Faso kaane b sõs ne sɩd wa rãmba b wilgame tõnd segdame n yik n sɩd yãnse n tõog weoog bãagb sẽn moon tɩ paludisme tɩ a ra lema n wogl yaa wotone la b kõ vẽenam sɩd wa rãmba goma ne tõnd sẽn kẽede gilg ges yel-soalmã zĩisa wotone wilgame tɩ b kosa Burkina Faso ne moyida tɩ b maan modgre n gilgd n get tõnd yel-soalem zĩisã t'a yaa bũmb sẽn n yaa nafa sãn kẽ ne kooba rõnda yʋʋm na oba sẽn soolmẽ wã y mikame tɩ a yaa bũmb sẽn tar pãnga yaa rẽ so t'a Eric Pascal Adanabu sẽn yaa ne ning sẽn get tɩ kooba yella beene région kãng pʋgẽ b wilgi tõnd wilgdã n bat tɩ na n paamame n dɩ tɩ seke yet sã n na n ges tʋʋm ning sẽn tʋmde sã ne wala pʋta zĩisẽ wotone zab-laaga zĩigẽ kibar sẽn yit beene yaa tɩ tõnd sodaasã tõogame n sɩd paam sã ne tãnsoab n sood põk wotone n wẽ n na n sug soolmẽ wã yaa wã n be sɩd wa yaa ne wamdã zugu. L'Observateur paalga sebra ne wamda zugub talla tõnd n kẽng ne tɩbele na zakẽ wã tɩ yeel tɩ b gilg n gesa sã ne wala na zakã yɩɩra wotone sẽn yaa yel-soalem zĩigã b yeelame tɩ d kẽng n tɩg n gese tẽngã kõbg sẽn yaa ka tɛka wotone sebra ninga yiib zĩigẽ kiba kãngã n be beene yeelame tɩ b lebg n leba sã ne wala bal tẽod kʋdã nengẽ tɩg n na n gese vɩɩmã yaa wãn wãna Ilboudo Jean Baptiste boond t'a Zagalo b goma bãmb goama yeelame tɩ b yeelame tɩ b maan gũusku tɩ bã paal n kẽ ninsabla zamaana kaane la a taa Côte d'Ivoire bãagã yʋʋr la variole de singe rat yeelame tɩ yaa rũm sã n wat ne bã-kãngã wa n tɩ yɩɩda wãamsã aya gũusi mosã tɩ na n yɩ wama yeelame tɩ tẽngã lem n digemdame yɛsa sebra ninga nu-zĩige rega sur l'actualité lebg n wa yel-kãngã zugu b goma ne tõnd sã n yaa ne yĩn-wɩsgrã noorã yiib n soaba n maande b yeelame bobo dula so ada a yaa zĩig ninga yãmb sẽn tõe n paam yĩn-wɩsgrã kom pẽba sẽn na n zẽkd wotone sebra ning piila nu-zĩigẽ kiba kãngã n be beene Sonabel la zaka sẽn na n maan centrale solaire kʋdgã b rɩka lame na n ning b yãka yam na n ning tɩɩs beene sẽn na maane tɩɩsã 95 na yɩl n tõog n kogl zĩiga wotone sebra ning piila yoob zĩigẽ kiba kãngã n be beene ade yaa L'Observateur paalga ne wamda zug koeesa la wotone Alphonse Dao. Aujourd'hui au Faso sebra yẽ wamda zugu yaa wakat ning b sẽn yãk tɩ yaa gilg yel-soalmã zĩisã Burkina Faso yella b gom ne n tõndo rõnda yʋʋmdã wilgame tɩ goos neema loya taoore n na n kõ mak sõngo zĩ-kãnga y tõe n paama vẽenem sebra ning piiga la yiib zĩigẽ ba paale sẽn lem n kẽ zamaana wotone tɩ boond tɩ variole du singe yaa bũmb sã n pood yĩnsã hal sɩd pa nana b wilgame tɩ sãmbs bee ne. Ne neba a yiib zugu sẽn kẽede ne wala yel-kãngã wɛɛngẽ tɩ wilg t'a pa nana rẽnd b kotame tɩ nin-buiida maan gũusg wotone lem n goma ne tõnd sẽn kẽede ne sari-bʋdbã syndicat wã sẽn boonde l'intersyndical la sẽn yiisã ne mooneg koɛɛ ninga loogr poore wa yɩ rãmba bãmb me yiime n na n wilgi tɩ b na n maana boond tɩ meeting ã ne sari wã zak noore uta kiuura n 13 sã n watã n kõ leokr wotone ay Faransi la Nigeria zʋʋd wɛɛngẽ b sokame n na n gese yaa bõe la Nigeria tẽng naaba Bola Tinubu kẽng Paris n na n maane rẽn y paamda vẽenem zĩ-kãngã la b tall tõnd n kẽnge Amɛrk tẽng solem wã n wilgd sã ne parti sẽn boond tɩ démocrate rãmbã tõog n yãke b nabaooda yell beelame a Kamala Harris yaa ned ninga sẽn tar rasem 65 sẽn na yɩl n tõog n sɩd yẽega menga n wa tɩɩge a Donald Trump n tõoga wotone yaa wã n be Aujourd'hui au Faso rũndã yibeoogã. Savane kelgdbã 103.4 kelgdbã fãa gil kɛp yaa sɛb nins me sẽn kẽ d roogã pʋga tɩ tõe n dɩk b ne wã zut koeesã n taas yãmb la wotone d na n godga bilfo la d wa paame tagsgo ne yel-bũndi a la gɩs n pʋɩt ne tõndo ao rẽnde yaa wotone tɩ d na n kẽng n tɩ ges rũndã yibeoogã la gisga bokã sɩda sẽn kõ tõnd tagsg ne yel-bũndi n pʋɩ ne yãmba yel-bũnda rũndã yibeoogã wilgame ned ning sã n yɛɛsda a soke yãnd bee ne yẽ soaba t'a tõoge n bãnge sɛmr mo sã fo ned ning sẽn yɛɛsde rabeem sẽn tara soab ne sogsgo a tara yãnde ne a tõog n paam bãngrã. Ned ninga yẽ sẽn yɛɛsd sokd a soab na maan dabeem ne bãngr paoongo. Yaa woto no bala be tɩ sokr la bãngr la. Yaa sokr la bãngr fãa yaoog n tõdg n pa soke. Yãmb pa. Fo yɩl n paam ra tɩ n fo zot n yãndme n pa rat n zãmse. Yaa sɩda. Fo sã yaool n zot yãnd n pa rat n zãmse. Yaa sɩda. Na n yɩ toogo. Na n yɩ toogo rẽnd yaa neng ning fãa gil kɛp yaa tʋʋm zĩigẽ pa segd n talla rabeem ne sokre fo pa mi segd sokame n yaa bãngr baoob zĩig ninga sãn pa mi segd sokame fo sãn pa tar dabeem ne sokrã fo na n bãngame la fo sã n yɛɛsda m na n sok yaa wa mam paam bãnge nebã na n laa maam b na n wida maam bʋ bãngsa tɩ fo na n konga bãnga. Fo ba mi la fo ba rat n sok n zot yãnde tɩ fo sã n soke nebã na wa yeelame tɩ t'a bõnd me rag n pa mi yã wã. Fo yaa n pa mi wã. Fo yaa n pa mi yã wã donc tɩ yãnda tar fo tɩ fo ba rat n soke wakat kãngã fo ket n paa fo wat n paa zɩɩl n pʋga tɩ yaool n pa tar nenge. Yãmb pa rẽnd yaa wotone la la gɩ pʋɩt ne tõnd rũndã yibeoogã ned ninga sẽn tar rabeem ne a sogs n bãnge na n talla tara yãnde ne a tõog n bãnge f na n konga bãngre yaa wotone la y segde n wʋme tagsgã pʋgã la gɩs n pʋɩt ne tõnd rũndã yibeoogã b wilgame tɩ kome-biisã rũndã rũnnã b wẽnda sã ne kʋɩmba yaa wotone wẽnda kʋɩmba neb sẽn gũudi tɩ noaagã loe yaa rẽ n kɩte tɩ b fãa gil kɛpɩ be kom pʋgẽ sɛmɛr mo sã fo kom-biisã rũndã rũnnã wẽnda neba pa rat n yẽeg n menga n zĩi tɩ b bao n kõba tɩ b maan bũmb fãa n kõba rẽnd kɩtame tɩ koma na n sɩd yõkba b na n sɩd pa far pʋgẽ. B na n kii kom. Na n kii kom. Parce que yãmb fo sã n vẽ beoogã n zĩ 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 n pa maan baa fo yaa n gũud tɩ yɩ saasẽ wã n tĩim tɩ fo dɩ. Fo sɩd pãa n dɩ wa. Fo pãa n dɩ wa. Ayɛy fo pãa n dɩ dɛ. Rẽnda yik yẽeg f menga n tʋme. Yaa woto. Rẽnda yik yẽeg f menga n bao rẽnda sãde n gilme. Sã n pa ne bala kom bal na n wa. Rẽnd kɩtame tɩ segd n mang tɩ yaa tʋʋma yaa nidig pãnga la fo tõe n paam fo sẽn datã la f tõe n gali la f tõe n paam kaoong sẽn yaa sõmbo rẽnd kɩtame t'a la wilg tõnd tɩ kom-biisã rũndã rũndã zĩig n bal n gũudẽ tɩ b maan bũmb fãa n kõba pa rat n yẽeg b menga la sã n wa yɩ wotone y mikd n ba tɩ kom n na n koba rẽnd yaa tagsg la yel-bũnda la gɩs n pʋɩt ne tõnd rũndã yibeoogã la wotone wẽndmã kõn fo kĩnga tɩ d na n tʋ taaba. N pʋʋsba tagsg la yel-bũnde n sa wotone masar na n kẽ sɛbã pʋgẽ n ges bũmb ning sẽn n be beene n dɩk n pʋɩ ne yãmba kelgdbã sẽn leb n get Savane TV, Yam Palace Télévision wã. Issa Mermo Sãnfo, yãmb zãada Le Pays. Yaa sɩda tɩ Le Pays sebrã nenga yopoe zĩigd na n talla taab n kẽng révélation wã kiba koeesã pʋga n tɩ rɩ kiba y nins sẽn be be n taas yãmba tɩ b talla tõnd n kẽng ne tribunal de grande instance sẽn be Bãnfora wã n tɩ wilg tɩ sʋfɛɛra yembre la b balg yã kɩɩsa yoob bãense t'a a kʋʋdne tɩ pa tũ yam leoe. D yeelame tɩ d saam-biiga yembre sẽn be Belgique soolem wã yaa b wẽndame mobile b yãnd sã ne tribunal de grande instance n be Bãnfora wã taoore uta kiuurã sẽn 13 2024 yʋʋmdã. A sõmba leokame nen-kʋʋr sẽn pa tũ ne a yãmb leoogo beegre. Yeelame tɩ sã n wõnda woto buudã ad yaa juillet wã kiuurã sẽn 14 2024 yʋʋmdã, wakat ninga neda sẽn da wa n sa a belmã a zĩndgã Bãnfoorã soolem wã la a lebg n wa na n yã sã n ne wala a roagdbã la a sẽn na n fão nin-kãngã soab sora zug woto n ta maan kaalmã. Yeelame tɩ fãoobã wakata tɩ yaa saas n niida rẽ tɩ yaa yʋng wakata way sasa. Yeelame tɩ neda meng bãngame tɩ yẽ sẽn maana a yaa bũmbu sẽn pa sõma ye rẽnda na n kosa sugri. D sã n kelg nedã, yeelame tɩ a wilg n ba tɩ yẽ sẽn wa n kẽndã yẽ pa paam n na n yã nedã t'a tao ne tʋʋlem ye. Yẽ wa n na n yã nedã re tɩ pa yɩɩd mɛtr piig ne yẽnde tɩ saagã yaool n niida. Yaa wakat kãngã la wẽeda fãoobã na n waabo tɩ neda na n paam sãn pʋg kãsenga. La b talla lame n kẽng ne hôpital wã la b ta beene lɛɛrã wã loogr poore nedã maan kaalem la a montɛɛrã yẽ kell n sãama zãng fas wotone. La sã n ne tribunal la wingame tɩ neda pa yaa sofɛɛrã pa maan gũusg la ye. Yẽ sẽn mik tɩ saagã niida wotone wã yaa yẽ ra sõmba me n bao zĩig n yãnse n gõ tɩ saagã yooge tɩ yẽ yaool n kẽng taoor ne tʋʋmdã. La tribunal sẽn gom woto wãn wã neda yeelame tɩ yaa sɩda mam mengã bãnga rẽnda m sã n da bao n zĩig n yãnse yell ninga sẽn paam maam pa paamde. La b yeelame tɩ yella sẽn wa n sa wotone wã bʋʋda sẽn wa n kolg saag wotone wã neda meng sakame tɩ yẽ maana yelle. Rẽ me kɩtame tɩ parke wã yãk yam n yeele tɩ b na n saaga bʋʋdã kɩɩsa yoobe noor bãense la a yao tus 15 beegd yaood zĩigã pʋgẽ. La kiirã nebã tõdgame tɩ bãmb pa na n maan meng partie civile n kos bũmb ye. La sã n ne tribunal la b yeelame tɩ yel-kãngã buudã yaa assureur assurance rãmba mobile assurance rãmba sõmba gese yella sẽn yaa to-to la b tara sẽn zems kɩɩsa yoobe tɩ b tõg n maneg yella. La sã n yaa ne neda sẽn maana kaalmã a basa a poorẽ pʋ-kõore a ne kɩɩba biiga yembre. Deedg commune wã kamba tãab maan kaalem sẽn tũ ne b sẽn kẽnd ne sarɛte n tɩ rʋ bõn-pʋsd motone. Kamba tãabã maana kaalem yaa sẽn tũ ne bõn-pʋsdb n kẽnd ne b sarɛte n dabd weoog wã ne bõanga uta kiuurã sẽn 15 2024 yʋʋmda dɛbɛ yaa village a yemã sẽn be Deedug commune wã. Sã n ne kiba yaa sẽn paame yeelame tɩ kambã yii zaka yembre la b rag n da rɩka sarɛtã n dabda pʋʋgẽ wã. La b sẽn ta sora zuga sarɛtã na n kẽng n tɩg n dʋʋg bõn-pʋsdem sẽn da be busi sora zuga. La tɩ pa ra kẽnga taoor n tɩ wilg tõnd tɩ kambã kũ-rãmbã fãa gil tɩ pɩ kell n halka wotone. Yãmb sã n ta y pa mi kambã sẽn le yaa soab yɛse. Bõangã me y na n mikame tɩ bõangã me kell n pas-pasa zɛn-zɛnd wotone n yarge. Sarɛtã menga pa le tõe n bãng tɩ yaa sarɛt la wãnde. La b yeelame tɩ b wẽneg n solg b lame wuta kiuurã sẽn 16 2024 yʋʋmda dɛbɛ tẽngã pʋg beene. Bʋkl dĩm hũnn wã yaa b wilgame tɩ tãnsoben soodse la paam n kʋ beene. Sã n ne yõ-koodgã rãmb wilgame tɩ tãnsoben sood sʋsgo la tẽn-gãan bãn-dãmbã ne VDP rãmbã kʋyã wuta kiuurã sẽn 16 2024 yʋʋmdã Sono commune wã. D sã n na n tẽ yeelame tɩ b rag n da kẽndame n namsd nin-bʋɩɩdã sẽn be kuri wã yaa rẽ me n kɩt tɩ tẽn-gãan bãn-dãmbã na n maag b mengã yõgne bẽdgo na n bẽde tãnsoben soodsã soolem n beene. La b rag n da sãmbame tɩ bãmb sẽn da paama n soog zĩigã be wa, bãmb yãmbame tɩ yaa bãmb n soba la mik na n yɩ yelle tɩ lingr na n lingba. Yeelame tɩ tãn-sõm soodsã naase la b kʋ zĩigã pʋgẽ beene a tãabã taab n kell n pʋgl wotone, tɩ b kell n yõg bãmb me wotone n maneg tẽngã tẽngre. Bʋkl dĩm wũndẽ wã yeelame tɩ tẽn-gãanebã namba tõog n bugsa bõn-pusdem b sẽn bus-busi soaya zut ka tɛka. B yeelame tɩ bõn-pusdem ka tɛka b sẽn dag n da busi soaya zut yaa bʋkl dĩm wũndẽ wã, Burkina Faso sodaasã tõogame n bugs b fãa gill kɛpɩ. La yaa sẽn tũ ne sodaasã tʋʋm minim yĩng ne bãngr yĩnga la b tõog n na n tʋme n bãng tɩ bõn-pusdem n be so-kãensã zutu n na n bugs b fãa gill kɛpɩ n kẽngẽ. Yeelame tɩ b kẽnga taoor n tɩ n wilg tɩ sodaasã b tɩ tʋma tʋʋmda ne bãngr meng a kɩɩka. Dẽnd kɩtame tɩ b na n bugsi sã n yaa ne bõn-pusdmã wotone uta kiuurã sẽn 15 2024 yʋʋmdã. Tʋʋm kãngã b sẽn tʋmã sɩd tʋlg n yaa zab tʋʋm menga. Dẽnda na n kɩll n yolsa kẽna wotone tɩ tẽn-gãanebã namba tõe n kẽne haya tɩ nin-buiidame leb n tõe n kẽne b pʋta pʋs n tʋm b sẽoogã tʋʋma wala b sẽn date la b lebg n waa bo tɩ zu-loees pa tʋl n zĩnde. Dẽnda yaa révélation wã pʋgẽ kibay nins sẽn da be be tɩ tõnd da rɩkd n na n taas la wotone, Alphonse Bao. Rẽnde tɩ tɩ n kẽngda taoore tɩ na n talla taab n kẽng ne sɩbd ning sẽn boond tɩ Le Pays wã. Le Pays sɩbrã pʋgẽ, b talla tõnd kẽng tɩ wilgi sari-buudba syndicat rãmbã sã n fãoog taaba tɩ boond tɩ l'Intersyndical la sẽn zẽk koeese n na n wilg b teelg la b beelame ne bãmb sari-buud taase b sẽn tall n kẽng zabra sũ-yãagẽ wã. Yaa tɩ bãngsa tɩ b koɛɛga loogr poore sul ning sẽn boond tɩ Coordination nationale des associations de la veille citoyenne a wil ning sẽn be région du Centre pʋkaane, bãmb sega kiba kɩtba, b sega kiba kɩtba n na n zẽk koɛɛma la n na n wilgi tɩ bãmb na n maana tigsga b sẽn boond tɩ meeting n na n wilg b sũus n pa noome sari wa zak noor wogdɔ kaane n na yɩl-ba tɩ b bãnge tɩ sari bʋʋdba syndicat rãmbã sẽn yis koɛɛ ninga a yaa bũmb sẽn pa segde. Rẽnd yaa la musa uta kiuurã 13 sẽn wate la b mamsda n na n yɩ wotone. B wilgame tɩ yaa sẽn tũud ne sɛkame sẽn sã kiba kɩtbã tẽneg uto kiuurã n piila wai la d na n mek tɩ association rãmbã sẽn be sã ne sul-kãngã pʋgã wil ning sẽn be rẽnd sã da pʋka tɩ boond coordination wã, b na n sɩd zẽk koeese n wilg tɩ yã wã yaa wa a yiirãmbã sẽn na n wa ne leokre sari bʋʋdba syndicat rãmbã sẽn yɩ na agence koees ninsi yetɩ bãmb pa sake neb sẽn n yeel tɩ réquisition rãmbã n tall sari bʋʋdb n na n kẽng zabrã zĩigẽ tɩ b tɩ ges la a bãng bũmb ninga sãn be beene wã. Le Pays kɩ kɩta Edoe Mensa Dompin sɩbr pʋg la nan tũ taaba n paam kaseto. B sɛka pʋgẽ ne kɩba kɩtba yaa b wilga wotone. Rũndã Burkina Faso, tõnd getame tɩ neb n be n mag tɩ bãmb yɩɩdame tõodã ra tɩ la lao wã. Rẽnd neb n be n tagade wotone. Yaa koees wotone la Jusle Dabire sẽn be sã ne coordination pʋgẽ secrétariat wil pʋgẽ n na n zẽ koɛɛgã n deng n taase. B wilgame tɩ sɩda bãmb yaa lagm n taa sula n boond tɩ société civile la d sã n na n gese bãmb ratame n wa ne n leokre n leok sari bʋʋdba tɩ b bãnge tɩ bãmb pa yɩl la lao wã, bãmb me yaa wa neb a taaba. Rẽnd koe nins b sẽn naag taab n zẽk n na n wɩd n wilg tɩ réquisition rãmbã sẽn yiisã n tall sari bʋʋdb n na n kẽng sã ne wa zabrã zĩigẽ wã yaa bũmb sẽn pa zemsã. Bãmb me ratame n leok tɩ b bãnge tɩ bãmb pa yɩl neb nim b sẽn tall de n kẽngdẽ zabrã zĩigẽ wã ye. D sã n na n maan tẽegre yaa tɩ sari bʋʋdba syndicat rãmbã sẽn naag taab zĩk moonã koɛɛgã yɩ uta kiuurã n piiga la a nuwã sẽn looge n na n wilg sũus n pa noome ne manesem ning sẽn maane bãmb sari bʋʋd taase zugu n yɩ sebrã n boond tɩ réquisition rãmba n na n tall b n kẽnge zabrã zĩigẽ. Rẽnda coordination me sẽn n yɩ wotone wã, b wilgame bala tɩ bãmb pa sak ne koe nins b sẽn zẽkã bala yaa bũmbo sẽn pa zemse. Rẽnd kɩtame tɩ b wilg tɩ sẽn na yɩl n tõog n wa ne leoka tɩ b bãng tɩ sari bʋʋdbã me pa yɩd b taabã, bãmb na n maana leokr la na n yɩ meeting la b na n tʋg n maane sã ne sari wa zak noore waoodɔ kaane na yɩl n tõog tɩ b bãng tɩ b na kẽnerã yaa bũmb sẽn pa zemse. La sɩda b bũmb ning me sẽn kɩt b yãk yam n na n maan wotone wã yaa sẽn na yɩlba tɩ b tõoge n mang tɩ Burkina Faso a bee zabr pʋgẽ a pa naana ye. Rẽnd wilgdame d sãn na tik ne a Basile Farga. Sẽn kell n be coordination sul pʋgẽ, bãmb sẽn na n kẽng taoor me, bãmb me na n kõ koeese, b wilgame. Tõnd na n kẽngame n tog n zãgs koeese yaa tɩ b wʋm tõnd kibare, b bãng bũmb ning sẽn be ne tõndo, la a tẽeba tɩ sã n da mikame tɩ b yĩmame. Tɩ bale, tõnd na n tɩ zẽka koɛɛga n na yɩl n tõog tɩ ned kam fãa bãnge tɩ d bãng sã tɩ tõnd segdame n tʋm n kõog tẽngã, d segdame n dɩk tẽngã n lʋɩs taoore tɩ sẽn kella fãa yaool n pʋgẽ. Bale, tõnd tẽngã bee zabr pʋgẽ. Rẽnd tõnd datame tɩ ned buud fãa, fo yaa seri booda, fo sẽn yaa neng ning fãa gil kɛpɩ, bãng sã tɩ tẽngã bee keelem pʋgẽ, la d segdame n bãng zĩ-kãngã. Rẽnd yaa tɩ bãng seri boodbã sẽndika rãmbã sã n yeel tɩ bũmb ninga sã n dɩk wa noor tɩ yaa réquisition rãmbã n na n tall bãmb seri bod taas n kẽng zabrã zĩigẽ wã, yaa bũmb sẽn yaa paool la bugsgo n bãmb tʋʋmdã yĩnga, a yaa bũmbo sẽn pa zemse. Rẽnd b na n sãbsame zĩ-kãngã. D sã n na n sɩd maan tẽegrame, seri bodbã sẽndika rãmbã moonã koɛɛgã pʋgẽ, b sɩd wilga wotone. Bala, réquisition rãmbã sẽn yiis wotone wã, yaa bũmb sẽn wẽnd ning neb yãnde, bugs neba, neb sẽn yaool n tʋm b tʋʋmde. Rẽnd yaa manesem sẽn wẽnd b rat n sãamame sã ne sari wã a zɩslmã sẽn yaa to-to. B ra togsa wotone b moonã koɛɛgã pʋgẽ. Yaa yẽ wã n kɩte tɩ lagm taa sula wã me na n sɩd zẽ koɛɛg n na n wilgi tɩ yaa bũmbu sẽn yaa gomd sẽn pa zemse. A Basile Farga sẽn kell n kẽng taoor n na n togse wilgame tɩ moonã koe-kãngã a yaa bũmb n pa tol n tar tikri tõod wɛɛngẽ la b sẽn yiisa wotone n gomda. Rẽnd yaa bũmbu tɩ yaa naan n gome, yaa mam sẽn togse b n sõdg yel ninsã fãa yel kɛpɩ, tikr ka beene ye. Bãmba coordination wã ratame n sɩd wilgi tɩ sã ne sari boodbã sẽn yɩ moonã koɛɛ ninga, yaa fo sẽn na n dɩk rasaare n yẽd koom pʋga n wẽ wotone, a pa na n maan baa foe. Bɩ bãngsa tɩ yaa moonã koɛɛga sẽn pa deb baa ni, yaa moonã koɛɛga sẽn pa tar yõodo. La bãmb datame n wilg bala tɩ rũndã Burkina Faso, tõnd tẽngã bee zabr pʋgẽ, a yaa bũmb sẽn pa nana. La bɩ bãngsa tɩ wakat kãnga ned kam fãa segdame n sak n tũ noor ning fãa sẽn na n dɩke tɩ yaa tẽngã fãagre. La sã wa mik tɩ yaa wakat kãng pʋgẽ la sari bʋdbã na n tar yãas sẽn yaa wotone n dat n tar n le poorẽ, pa rat n tũ pãndãmbã n dɩk noor ninga, wilgdame t'a yaa bũmbo sẽn pa zemse. Rẽnda Basile Farga kell n kẽngã taoore n na n togs wotone. D sã n na n kell n kẽng ne poeesã pʋgẽ, b wilgame rũndã yaa ned baa ye pa be n tõe n yetɩ tõe n laka a meng n lebs poorẽ ne pãndãmbã sẽn na n dɩk noor ning fãa n yaa tẽngã sõngre, n yaa tẽngã fãagre. Noor ning fãa sẽn wa n dɩke n yaa tẽngã na paam laafɩ, segdame n tũ. Capitaine Ibrahim Traoré yaa rɩka no-kẽnere, no-kẽnd kãng pʋgẽ ned pa segd n bʋdgã pʋgẽ, ned pa segd n wa yetɩ yẽnda yɩɩdame no-rɩ-kãnge. Yaa woto la b na n kẽnge n to paase. Tõnda neb ninse sẽn tõe yetɩ veille citoyenne, tõnd yẽ bee wakat buudã fãa gil kɛpɩ n na n tẽeg ned ning fãa sẽn wa n yĩme, la d na n leb n gom tɩ sẽn na n pa wã bɩ a wʋme tɩ tẽngã a bee zabr pʋgẽ. Yaa rẽ n kɩte tɩ tõnd rat n sɩd wilgi sari boodbã sẽndika wã tɩ b lebg n tẽege la b yik pĩnda n bãng tɩ tõnd sẽn dɩk sor ninga yaa sor nebã fãa sẽn tõe n tũ tɩ tẽngã paame fãagr wotone. B lebg n teem b na kẽnerã tɩ ba le ned kam fãa segd n maan n nonglem ne bayirã. Rẽnd bayir nong boond tɩ patriotisme a pa segd tɩ fo man targ ye n le poorẽ ye. Yaa rẽ n so tɩ b segdame n tũ la b segd n sakame. B kẽnga taoor n na n tɩ paase wotone. Goog nebã sã n yiisa sɛb n boond tɩ réquisition rãmbã n tar neb n na n kẽng zabrã zĩigã, yaa bũmb sẽn segde, a pa bũmb sẽn yaa wa bak n maane, a pa botone. B kẽnga taoor n na n paase zĩ-kãngã. La a na n wilg tɩ rũndã tõnd miime tɩ sɩda ra segdame tɩ tõnd yɩ zẽgs koees tɩ sari boodbã bãnge tɩ b na kẽndra yaa bũmbu sẽn pa zemse. Noor ning fãa sẽn wa n dɩk n na n tar Burkina Faso ned n kẽng zabrã zĩigẽ, yaa tẽngã fãagre, yaa tõnd tẽngã na paam laafɩ. Dẽ ned pa segde n wa kɩɩs zĩ-kãngẽ. Rẽnd bãmba coordination sulla ratame n sɩd wilgi tõnd leb n tɩɩname la d be ne tẽngã zãadba la d yãagdba n na yɩ tɩ yel-tɩɩm tõoge n paam tɩ Burkina Faso paam laafɩ. A Zuslin Dabire na n leb n zẽka koɛɛga n na n wilgi wa yia rãmba tõnd sẽn gom ne yãmba yaa tɩ bãngsa tɩ tõnd pa yɛɛsde neb tall tõnd n kẽng zabrã zĩigẽ, tõnd pa yɛɛsde. Bala, wala neb kẽes n tõe n tags tɩ tõnd yaa neb sẽn yɛɛsdã, ayo. La sã n mikame tɩ yaa wotone yaa. Ned ning fãa b wa n yet t'a kẽng zabrã zĩigẽ, fo ba segd n dat n kuus kuusi, pa segd y wotone, fo ba segd n dat n targ le poorẽ ayo. Rẽnd tõnd nengẽ tẽngã sã n bee zabrã pʋgẽ, b n boond ned ning fãa segdame n sake n kẽng zabrã zĩigẽ, tɩ laafɩ sã n paame, d geta sẽn kella mosã. Rẽnd yaa wotone la d segd n bãnge. La b na n leb n kẽngame n tɩ wilgi Burkina Faso rũndã. Rũnnã yaa tɩ bãng zat ned pa tẽ n wa yeele yẽ soog n mengã a yɩɩda tẽngã ye. Ayo, fo soog meng n yetɩ pa segd n sɩɩs, fo pa tẽgd maan fo bũmba, fo bãngsa tɩ fo bee tẽng pʋgẽ. Rẽnd tẽngã n be taoore tɩ fo be tẽngã pʋgẽ mosã. Rẽnd wakat kãnga tɩ dɩk tẽngã n loɩs taoore. Yaa rẽ n kɩt tɩ tõnd dat n wilg tɩ Burkina Faso a na kẽnda ra tɩɩmame. Rẽnd tõnd segdame n bãng ye tɩ koom bõn-vuud n ning pʋg tõnd sẽn be wã, a ket n bɩ a kẽnd zugu, a ket n kẽngdame. Rẽnd ned kam fãa segdame n yɩ ba yir n nonglem, n yɩ tẽngã nonglem t'a yaa bũmb sẽn yaa tɩlɛ n na yɩ tɩ tẽngã paam laafɩ. Tõnd wilgdame noy nins b sẽn dɩk tɩ bot rekiisõ rãmbã, a yaa bũmb sẽn pa segd t'a yɩ bʋʋre, a pa segde t'a wa ne goame. Tẽegre yaa tɩ bãngsa tɩ rekiisõ rãmbã sẽn dɩk woto wã mikame tɩ yaa procureur ning sẽn be Wogdɔ kaane, tribunal de grande instance Ouaga 1, n le paa zĩ-yãra sari wa zĩigẽ, sari bot soagendba taoor soaba sẽn moon tɩ doyen des juges d'instruction wã, n le n paase sã ne procureur du Faso sẽn be Bobo Dioulasso, le paa procureur du Faso sẽn be Bobo Dioulasso zĩ-kãnga la Boromo. Bãmba le paas neb a taab ne substitut rãmba la b sẽn sɩ tall woto n na n kẽnge zabrã zĩig wã. Yisa mer mosã fo ra le pays sebrã pʋgẽ. D na n talla taab n kẽng sɩd wa yaa sebrã pʋg rũnd y beoog tɩ bãmb talla tõnd n tɩ wine tɩ sodaasã b sɩd talla tãnsob n soodsã tɩ b kẽng sã n yaa ne wala zãma n zẽngã la yaa na-sug soolem wã. Dẽn tãnsob n soodsã b nedg b la beene n pɛk-ba n ning bugum soolem n beene tɩ d na n kẽ n dɩk gɛɛla n taas yãmba. B wilgame tɩ Burkina Faso sodaasã yaa b kell n kʋʋ tãnsob n soods ka tɛk uta kiuurã sẽn piila a tãabo 2024 tʋʋmdã, b sẽn da be põg-kãsengã yembr pʋga na-sugu yaa wĩntoog sẽn yit ne Burkina Faso ne wogdgo. Yeelame tɩ tãnsob n soodsã ragenda bee been n ka tɛka n lug b tãnt rãmba weoogã pʋg beene n ning ne plaque solaire dãmba n be beene. Yeelame tɩ ket n yaa Burkina Faso wĩntoog sẽn yitẽ tãnsob n soodsã b yɩɩda bãmb pisiibu b sẽn kell n kʋ uta kiuurã sẽn piila yoobã me la b rees b teedo la bũmba fãa gill tɛpe. Sebrã soab yeelame yaa sẽn tũ ne kiba ya kũune n le paase sɩlsame sẽn yeg yĩngr n na n maan gũusgu yĩngr tʋʋmde uta kiuurã sẽn piila a tãab 2024 tʋʋmdã, b na n yãnda tãnsob n soods ka tɛka sẽn be na-sugu tẽngã pʋga Parc W wã kãgrã pʋga. Mikame tɩ tãnsob n sood kãensã na n nekame n na yit b põgsẽ wã bala b gãasa zĩisẽ n dabd sã n ne wala tɩɩsa tẽnsa n na n tɩ seg taaba ne yibeoogã wotone. Yaa wakat kãngã la y na n mik tɩ sɩlsã sẽn be yĩngr n tʋmdẽ wã b na n dɩk na-kẽndre n gũ wakat ninga sẽn yaa wakat sõngo. Ad yaa wakat kãngã la b na n lobe b sẽn boond tɩ misilla bõn-pusdem tɩ na n tɩg n pusg b zugu tɩ bãmb fãa gill kɛpɩ kell n pa tẽmã beene n tɩ n kãbe. Nin-kãensã rãmba sẽn yaa sɩlse n be yĩngrã n tʋlg n yaa VDP rãmba n be yĩngrã n yaa sɩlse, b pa yals pʋtoone ye tɩ b na n kell n kẽngã taoor ne soolem wã gũubu a ne gũusgu la gesgo n be yĩngr n gũusd n bala hali rasem ka tɛk n wa tɩg n tã vʋʋsg rasem a yiibã sẽn na n wa tɩg n looge tɩ b ket n be yĩngrã n gũusd n getẽ tãnsob n soodsã sẽn be tẽngã n kẽnd to-to. Sɩd-sɩdã b sɩd paama põg-kãseng b sẽn da be beene tɩɩga yembã tẽngre kãgrã pʋga tɩ b maneg n ti tãnt rãmba la b ti gãas zĩisi n ning plaque solaire dãmba n maneg n be beene tɩ yaa sõma tɩ yaa wala tẽngã sẽn be kãgrã pʋga. Yaa wakat kãngã la sɩlsã na n maag b menga n kella n ges b zĩiga wotone wã tiirã n gũbgi n na n lagem taab masã n na n nedgba n na n wẽba n lob bug-vɩlemse kãgrã pʋgã wotone n na n kell n kãb n bʋg fãa gill kɛpɩ pʋgẽ beene. Yeelame tɩ sɩlsã reng n wẽensã ne ro-bila yembre sẽn be tɩɩsã tẽngre mik beene na n mikame tãnsob soods ka tɛk n da be beene. Haya, y na n mikame tɩ neb kẽer sẽn da be tɩɩsã tẽnsã n zĩig wã, bãmb namba na n sɩnga zoees masã n baood zĩig n na n tɩ solge la zu-bʋkã pa tõe n zoe n sã n zĩiga tɩ b na n dʋʋgame. Yeelame tɩ sɩl wẽndbã b yalsame n na n gũ wakat sẽn yaa wakat sõngo tãnsoab soodsã sẽn na n wa tigs taaba tɩɩga yembr tẽngdme tɩ b yaool n na n tʋme bõn-pusdmã b zugme. Yeelame tɩ tãnsoab soodsã b kell n tũnuga bug-sablga wotone n kell n menem wotone aye ne tɩɩsã fãa gill kɛpɩ sẽn da be beene wã n zãr bilfu ne tʋʋm kãngã sẽn tʋm n zĩigẽ wã. Y na n mikame tɩ sɩlsã lem n tõog n le yã tãnsoab sood sul yɛsa sẽn da be beene tɩ bãmb dãmbã ra mamsdame n na n kẽ kãgra boaka yembr pʋgẽ n solge bõndo tẽn-bila yembr sẽn da be beene n sɛɛg n bala n solg rota nebã sẽn da zoe n basã pʋga la b na n fãemda misil kãsenga tɩ na n bʋʋg beene n kell n tɩg n kãmreg bãmba a ne zĩigã pʋgẽ beene. Yaa wakat kãngã la yĩngr sodaasã b n boond tɩ l'armée de l'air yaa yãk yam yaa n na n tʋlg n sa ne nin-kãensã rãmba. Yeelame t'a yaa tãsbo la b tãsda ne bõn-pusdem tãnsoab soodsã sẽn be zĩisã fãa gill kɛpɩ kãgrã pʋg beene n yaool n wa na n kẽng masã n tɩg n sãam b põk kãsengã yembre n kell n halka zãng fasi. La b yeelame tɩ tʋʋmdã pa sade tɩ tẽne wa daar uta kiuurã sẽn piila wa yaa 2024 tʋʋmdã sɩlsã b lema n kell n tɩg n yõoga tãnsoab soods bugum besa tɩ b kẽngame n tɩg n yãnd b zĩiga yembre b sẽn be zĩiga yembr beene tɩ b na n halk ba. B lem n yãb lame tɩ b le be zĩiga yembre maneg n be bãoogã yembr sɛɛg n bala n be beene koom noore. Yaa wakat kãngã la b na n paam n fãemde misil dãmbã tɩ b na n dɩ bugum beene. Yeelame tɩ yaa wotone n na n maane n kell n kẽng taoor wotone tɩ pa tar b sẽn dabd n zĩig ninga ye b sẽn dabd fãa sã n pa laasre mam pa ne sã n ne ayibe wa sẽn togs yaa wilgame tɩ tẽngr sodaasame lem n yikame n na n lagme n na n sɩng tẽngã yõonego n na n sɩng wẽed masã yɩ wotone tɩ région de l'Est wã y na n mikame tɩ bataillon de marche mixte na n bẽda tãnsoab n sood uta kiuurã sẽn piila yoob 2024 tʋʋmdã la b na n paam b lame b sẽn bee zĩig ninga wã n kell n kʋ gilli. Yeelame tɩ b yɩɩda bãmb pisiib wotone b sẽn kʋba daare la b rees b teedo b zab teedo leb n dees b bõn-zomdse wʋsg zĩigã pʋgẽ beene. Dẽnd yaa ayibe wa yaa n maan kiba kãngã rũndã yibeoogã t'a be sɩd wa yaa sebrã pʋga tɩ tõnda rɩk n taasd yãmba. D na n kell n yi sɩd wa ye wã n tall yãmb n kẽng aujourd'hui faso sebrã pʋga tɩ beene bãaga yembr n yi tɩ b boond tɩ variole de singe a tɩ yeelame tɩ d pa mi bãagã yẽ sẽn yaa to ye la yaa wa wãamsã la rũmsã sẽn be wetã pʋsã yaa bãmb n kẽesd bãn-kãngã ãdem-biiga. Ned sã n yõk ãdem-biime a ye tõe n yɩ ãdem-biiga n le lʋng ned a to yɛsa. La b yeelame tɩ neb a yiib n dagenda la b ra yãk b zɩɩmã sã n na n gese neb a yiib n da tar wala bãagã buudu tɩ b yãk b zɩɩmã n na n ges la b mikame tɩ pa bãn-kãngã ye. B yeelame tɩ rabeemã yɩ pa waoog Burkina Faso kaane tɩ neb a yiibã sãmsã sẽn da be b rãmb zutu tɩ yaa bãag ninga b sẽn boond tɩ variole de singe n tarbã ayo b sẽn yãk b zɩɩmã n kẽng n na n tɩg n gesã b mikame tɩ pa bãn-kãngã ye. Yeelame tɩ kibarã yaa ministère ninga sẽn geta laafɩ wã yelle n yiis kibara wotone dimanche uta kiuurã sẽn piila ne 2024 tʋʋmdã sẽn tũ ne moonã koɛɛya sẽn yi laafɩ wã ministère nengẽ n na n wĩnge tɩ neb a yiibu la b tar sãms zug tɩ b tara variole de singe bãaga la b sẽn tɩ maan examen wã mikame tɩ bũmb pa tar be hal n tɩ tãag masã yaa neba a yiibã sẽn wõnd wa sãmsra bɩ b zutã yaa ayo b wĩndgame tɩ bũmb pa be neba b sẽn maan voyage ka loogr poore Laboratoire national de référence de fièvre hémorragique n maan beene wã loogr poore a ye mikame tɩ bũmb pa tar be yaa wotone la ministère moonã koɛɛgã pʋga sɩbrã yia koɛɛgã yia. La Burkina Faso laafɩ wã taoor dãmb na n kosa nin-bʋɩdã fãa gill kɛpɩ tɩ b yɩ gũusd meng a keeka tɩ sã n mikame tɩ bãagã na n pa kẽ Burkina Faso me bɩ d maan gũusgu t'a ra wa kẽ Burkina Faso ye. Dẽn variole de singe a yaa bãaga sẽn yaa bã-longdem sẽn yit sã ne wala bãag bila rũmsã nengẽ n kẽed ninsaala. N wa n tɩ yɩɩda rũms ninsi b sẽn boond tɩ rongeur dãmbã rat yeelame tɩ wala wãamse n yõngre bõmb n bõe buudu yaa kɩɩsã buud toor-toore yaa bãmba nengẽ la yita la sã n yaa ne sul ãndũni wã sul kãseng ninga sẽn gɛta laafɩ wã yel tɩ b boond tɩ OMS. B wilgame tɩ ba-kãngã a yaa bãaga sẽn tõe n wa tɩg n loongẽ ned n leb n yi neda tɩ loong ned a to. Ned da kẽnga taoor n tɩg n wilg t'a loongrã wotone wã ned ne nedã a maandame sẽn tũ ne tʋʋlem t'a tao ne tʋʋlem parce que variole de singe bãng n sɛ tɩ yãmb sã n wa tara t'a loonga yãmba y na n mikame tɩ yãmb yĩngã wɩngdame yãmb na n mikame tɩ yãmb dĩinã zabdame zabd toose yãmb na n mikame tɩ yãmb yaa zãng fasɩ y na n mikame tɩ yãmb yĩngã na n maana yoad-yoada wotone la yeelame tɩ sẽn sɩng ne arbã uta kiuurã sẽn 14 2024 yʋʋmdã variole de singe sẽn yaa bã-paalgã wotone wã b paama kibare t'a yaa bũmbu sẽn tõe n tolg n yɩ laafɩ zu-loees meng a kɩɩk n kõ tõnd ninsabls zamaana wĩntoog sẽn lut n kaane la b yeelame tɩ uta kiuurã sẽn 13 Africa CDC yaa agence de santé continentale n be Union africaine pʋga kẽngã pãnga na yẽl n kɩt tɩ kibara a kell n kẽ sã n yaa ne tõnd soolmẽ wã t'a ra wa yɩ b sẽn boonde tɩ ba-longdem kãsengã sẽn na n bõe zĩisã fãa ye la b yeelame tɩ sã n ne bãagã sẽn da yõg neb yaa neb 157 bãmb sʋkã n maan kaalem yaa neb 91 la bãagã sɩngã sã n ne République démocratique du Congo rõnda yʋʋmdã la sã n ne OMS gɛɛla sẽn geel wotone wã rũndã wã a yɩɩda yel-kãngã sã n ne wala 2023 yʋʋmdã la bãn longrmã wotone wã a zoe n longa sã n ne wala tẽmse tõnd ninsabla zamaan wã kaane tɩ variole de singe sẽn yaa rũmsa we rũmsa bãasã wãamsã sẽn kõt nebã a zoe n kẽ Nigéria, Côte d'Ivoire, Afrique du Sud, Cameroun, Burundi, République du Congo, République centrafricaine, Kenya, Uganda ani Rwanda. Den sẽn tũ ne moonã koɛɛga tɩ moonã koɛɛgã pʋgẽ Burkina Faso ministère sẽn geta laafɩ wã yel wĩnigame noe buud toor-toor sẽn sõmba rɩk n tõog n gũusi variole de singe n kẽede neb sẽn na n lagem gũusg meng a kɩɩka zĩisã fãa gill kɛpɩ la b modge tɩ kõom wã zĩis nins sẽn yaa toosã kõom wã fãa gill kɛpɩ paam gũusgo la b yeelame tɩ rẽndame tɩ b leb n paase sã n yaa ne laboratoire national dãmbã pãnga n na yɩl n kɩt b tõe tɩ yella woto buud sã n wa be beene bɩ b tõe n yiisi t'a tao ne tʋʋlem a biisã n togse la b keooge nin-bʋɩɩdã la b modg tɩ kibara me leb n kẽ sã n ne laafɩ wa rota fãa gill kɛpɩ hal n wa tɩg n tãaga CSPS rãmba a log tɩ yɩ bõonse n be tẽn-bõones pʋsẽ tɩ nebã tõog n bãngẽ bãagã sẽn yaa to-to yeelame tɩ b sã n tõog tɩ nebã bãng bãagã sẽn yaa to-to y na n mikame t'a a na n kolga weoogo wa tõeme n pa wa tõog n kẽ sã n yaa ne wala tõnd me soolmẽ wã ye nenda yaa bãagã kibara la wotone Alphonse Ouedraogo. Issa Mermo Safo. Y na n kella n kẽnga taoore ne Aujourd'hui au Faso. Aujourd'hui au Faso sebra nenga a noor zĩig la na n tall taaba n ges kibaɩsã n be beene b wilgame tɩ sã ne a mɛrk tẽng soolem wã yaa tɩ bãng sã tɩ parti nins moon tɩ démocrate rãmba na n maana b tigs kãsenga b sẽn moon tɩ Convention des démocrates yaa Chicago la tʋʋmda na n maane b yeelame tɩ na n yɩ wakato ned ninga sẽn na n yɩ démocrate rãmba nabaooda pag yʋl sẽn boonde Kamala Harris sẽn na n tõoge n zẽgs koeese na n yɩ wakato sẽn na n tõog n wilgi raam 65 sẽn kella bãmb na n ning yam ninga paam n tõoga Donald Trump ye sã ne wa vota sẽn watã b wilgame tɩ yaa tigs kẽeng sẽn boond tɩ convention wã la parti démocrate rãmbã na n maane Amɛrɛk tẽng soolmẽ wã rẽnd yaa wakato sẽn na n kella n zĩngi sã ne bãmb nabaooda moon tɩ investiture a Kamala Harris t'a tõoge n yɩ sã ne démocrate rãmbã n nabaooda nin-kãngã soab me segd n teege a Donald Trump yaa républicain rãmbã nabaooda sã ne naamã vote sẽn wate Amɛrɛk tẽng soolmẽ wã la yaa tɩ bãng sã tɩ tʋʋmdã paka uta kiuura n piiga la wai tẽne wã daare Chicago rẽnd sẽn sɩng ne a Barack Obama n wa Bill Clinton de. La neb a taabã sẽn yaa nin-kãsem sẽn yee Parti démocrate rãmbã pʋgẽ, b na n tõogame n tong taab wotone n sɩd zĩndi tʋʋm kãngã pʋgẽ, tɩ bali b gũuda b fãa gill kɛpɩ. Tɩ n wilgame tɩ na n yɩ tongre neb sẽn yaa nin-kãsemse parti kãngã pʋgẽ n tʋm tɩ looge wʋsgã fãa gilli na n zẽka koeese. Yaa tɩ bãng n sat n moon tɩ convention a na n yɩ wakato b sẽn na n tõog n sɩd wilgi a Kamala Harris n na n dɩke sor ning la bãmb sẽn tar yam ninga n na yɩl n tõog yɩ démocrate nabaooda n paam n tɩɩga Donald Trump be n zoe yaa nabaooda tɩ yɩ votã zẽk n watẽ. Rẽnd tʋʋm kãngã mikame tɩ na n dɩka sẽn na n tar rasma naase la neb sẽn na n zĩnd beene na n yɩ neb sẽn na n ta neb 200 la sẽn na n zĩndi tʋʋmdã pʋgẽ wã. Yaa Amɛrɛk tẽng gal n tẽnga a tãab n soaba moon tɩ troisième ville zĩigẽ la b sẽn yãk n na n tʋm tʋʋmdã wotone. Y tõe n wilgame tɩ yã wã a na n sɩd yɩ wakato koees buud toor-toor sẽn na n zẽke n na yɩl n tõoge tɩ a yɩ koees n na n paam wʋmbo tɩ b bãng tɩ a Kamala Harris tara yẽme sẽn tare n na yɩl n tõog t'a mɛk tẽn-kẽng taoore t'a sã n tõoge n sɩd paame naamã wotone. Nedã a yaa b moon tɩ vice présidente rẽnd yaa na pʋgdẽ wã la rũnnã yaa bãmba la démocrate rãmbã tɩg n tiki n data tõog n bao naamã wotone. La beelame tɩ b sẽn gũud neb sẽn na n zẽgs koees tigs kãngã pʋgẽ sõora na n taa piila zaka tɩ fo m koeesã pʋgẽ yaa wilg tɩ f na n sɩd yãnesame nabaooda Kamala Harris poore f na n sɩd teelame la bũmb ning me fo me sẽn tiki n tags tɩ nebã tõe n tʋnga poor la b segd n tʋnga poorã fo me n wilgdame wotone. Rẽnd sã n na n ges tʋʋm kãngã wilgame tɩ b wa leb tɩ gũ nedme t'a koɛɛgã yaa bũmb yaa koe-kãseng b sẽn gũudi yaa tẽngã naaba rũnnã wã a Joe Biden. A Joe Biden la mi tɩ yaa bãmba n da na n yɩ sã ne démocrate rãmbã nabaooda la b wa n pʋʋda sʋka n na n base t'a Kamala Harris na n tõoge n yɩ mosã nabaood démocrate rãmbã pʋgẽ. Rẽnd b gũuda Joe Biden sẽn na n wa tõoge n zẽk koɛɛ ninga pʋgẽ beene koɛɛ sẽn na n wilgi tɩ b beeme ne Kamala Harris b teendã lame koɛɛ sẽn na n lem n wilgi tɩ yaa b wa pʋʋsa mɛrɛk tẽngã nin-buidã wa n tɩ démocrate rãmbã wẽna wat ne tɩ bali b sẽn loogd wotone wã b pa na n leb n kẽes b tʋʋm politikã tʋʋm pʋgẽ ye. Bala yaa yʋʋm dat n ta 50 neda sẽn be politikã tʋʋm pʋgẽ rẽnd rũnnã tõe n yeelame tɩ yaamse bee neba. D sã n kell n pa aujourd'hui faso sɩbrã pʋgẽ b talla tõnd n kẽng Côte d'Ivoire b wilgame yaa nebã sõor taa ne 15 sã n paam sã n pʋgd wotone tɩ pʋgẽ beene ned a yembrã n maan kaalem sã n pʋg kãsemsame taa neba a yoobe yaa sẽn tũud ne so-zug fãoog sẽn maane sã ne Côte d'Ivoire tẽng ning sẽn boonde tɩ maa. B wilgame tɩ Côte d'Ivoire yaa so-zug fãoobo n yɩ fãoob sẽn yɩ kãsenga la sẽn sɩd maana tɩ bala yɩ tẽna uta kiuurã sẽn piiga la wɛ 2024 ne yibeoogã pĩnda la nebã sɩd mik n tɩ so-zug fãoobo n na n sɩd maan wotone. Yã wã maana sã ne sor sẽn rɩkde maa n wat Dionkoe la fãoobã sã n maan wotone wã a maana sãnga tɩɩd wɛɛngẽ a le maana sãnga ãdem-biisã zu-to-to tɩ bala yaa neb sõor sẽn ta ne 15 la sã n yã namsgo yel-kãngã pʋgẽ paam sã n pʋgra tɩ pʋgẽ beene ned a yembre n maan kaalem nebã yoobã yaa sã n pʋgẽ kɛgemse. B wilgame tɩ yaa yẽ wã n yaa gɛɛla d sẽn tõe n gãd ne yel ning sẽn maane tɩ na wa daar yibeoogã sã ne ma soolmẽ wã la sã ne kibã sẽn yita wilgame tɩ yaa mobil n moon tɩ kaara n da rɩk neba kaar sẽn tõe n dɩk neb sẽn ta neb 60 la sẽn kell n sɩda kẽn wotone tɩ yẽnda ne mobil sẽn yaa ned sẽn da kẽ mobil moon tɩ véhicule personnel la n tee taaba. Yẽnd kɩtame tɩ zĩig pʋgẽ b sẽn fãoog taabã fãoobã talla pãnga kɩtame tɩ mobilã wã na n sɩd yɛgã n kẽ weoogã woto tɩ bal b sigame n bas sora. Yã wã kɩtame tɩ zĩig pʋgẽ nebã na n yik n taa n na n gese n paam n tõog n yãnse la b sõnge neb nins sẽn da be mobilã pʋgẽ wotone. Rẽnd zĩig pʋgẽ b lagm n sõng nen-bʋɩɩdã la b wa mikame tɩ sẽn pʋgã sõorã yaa neb 15 tɩ d sã n na n gese pʋgẽ beene ned a yembre n maan kaalem la sẽn pʋgã pʋgme n ta nebã yoob n yaa sẽn pʋg kɛgemse zĩigã pʋgẽ la b kell n yẽnes n sõng b lame tɩ b na n tall b n kẽng log to yisã n be yamã wotone tɩ b paam tɩ pʋgẽ beelame tɩ voɛɛsã kʋɩlemsmẽ pakame tɩ b na n mang n ges sẽn yɩ to-to tɩ wa sek tɩ yel-wẽnna n na n maan wotone. Rẽ yaa aujourd'hui faso sɩbrã pʋga. La d sã n da be wã d keta n kẽngda taoore tɩ d na n talla taab n kẽng ne sɩb ning sẽn boonde L'Observateur paalga wilgame tɩ bi-bees sull yaa la b kell n paama n yõg b neb nins la bɩ sullã pʋgẽ wotone rẽnd b sẽega sulla. D sãn na n ges b wilgame tɩ yaa police nationale la n be commissariat ning sẽn be arrondissement yoobã pʋga wogdã kaane n tõog n yik yãnd sẽn na n tʋme n na yɩl n kɩt nin-bãmbã sẽn da wɩbgd nebã b na n sɩd yõgba tɩ b tʋʋmdã kʋʋg koa wotone yaa neb sẽn da sabab yaa ne pa tõe n gũs laafɩ ne pa tõe n paam n kẽne wala b sẽn dat to-to ye. Rẽnd kɩtame tɩ yaa neba sẽn da sɩd kẽesb toogo ne zuubu neb lema n daad tɩɩd sẽn yaa wagdem tɩɩdo n yaa wala monteerse sẽn zuud n lebgd n koosdẽ la b lebg n maan sã n ne sɛb n yaa sɛb yoodo tɩ ba le monteer a limorã b teemdã lame n na yɩl n tõog tɩ sẽn dɩkã wã baa fo wa yã bɩ fo pa tõog n bãnga tʋʋm kãngã la b ra tʋmda wagrã commune pʋkaane la saga ning pʋsb sẽn da tʋmda yaa bul-miuugu kuri-tẽngã bõasa sõodgo la gɩ-kofɛ n le paas sãab commune wã la b sẽn kẽed wotone n wɩbgd nebã b na kẽndra yaa bʋgo yeelame tɩ yaa neb tɩ b gilgd wotone n bala n zuud nebã monteerse b sã n zu mosã d mikdame tɩ b kẽngdame n maneg limorã n kell n tɛɛmã wotone kɩ tɩ a bãngrã mosã lebg toogo yẽ me loogr poore b rɩkda mosã n kõ neda tɩ yẽ soabã reege n da rẽnd yẽ me sã n da a rɩkda mosã n dee mosã n na n koose rẽnd wakat kãnga yaa sẽn na yɩ tɩ montɛɛrã menga a sẽn pʋd menema zãng fasi fo pa na le n bãnga buku n dɩke rẽnd wilgame tɩ montɛɛrã sã n koos mosã sẽn na n yãame tɩ b lebgda mosã n maan sebr n moon tɩ certificat de mise en circulation sebr fo wʋn tõe n tara montɛɛr bal n kẽnda tɩ seb kãng mosã fo ree mosã n gilgde yeelame tɩ b tõe n maana seb kãng yaa 500 n kõ foogo la yaa yẽnda pʋgẽ mosã la fo na n tik seb kãnga n wa tɩg n kos tɩ b maan moon tɩ carte grise n kõ fo tɩ yaa wa montɛɛr fo sẽn dat yaa bʋʋr sẽn ka be yaa wa sẽn segde yaa tʋʋm kãngã la b tar wa na-kẽnere n tʋmne la police nationale la wilgame yaa sẽn tũud ne bãmb sẽn tall tʋʋmd n taare ne nen-bʋɩɩdã la nebã sẽn sak n sɩd na n tʋm ne bãmb n kɩte tɩ b na n tõog sɩd paame nin-bãmbã n yõg wotone n na n kɩt b tʋʋmdã a ra leb n kẽng taoore rẽnd kɩtame tɩ b na n kell n pẽg nen-bʋɩɩdã la b kell n kose tɩ b tall tʋʋmd n taare n na yɩl n kɩt tɩ manesem wat wẽnd woto buudã fãa gill kɛpɩ n be sagsã pʋsẽ n be zĩig ning fãa gilli bõn maan tõkre ne pãndãmã tɩ b tõoge paam b rãmbã n yõge rẽnd b kos nen-bʋɩɩdã tɩ b yɩ gũus meng rãmbã yãmb sã n lem wa mik tɩ kibɛr bes tõe n boolame 16 walma y bool 17 walma y lem n boole 10 10 tɩ yãmb paamda kelgre bãmb me yikdame n tʋg tʋʋmde ra L'Observateur paalg sebrã pʋgẽ la sẽn da be wã Issa Mermo Sãnfo tɩ d na n kella yãmsã zĩ-kãngã sõng nebã tɩ b koos b tɩɩdo la d yaool wa kẽng taoore rẽnd lebgã waame d wama rogẽ tɩ d na n kẽng n tɩ tẽ taaba tɩ Mich Telecom lem n kõta nen-bʋɩɩda sɛka uta kiu rasam 48 n tall n tãag rasam 18 yaa formation yaa zãmsgo Mich Telecom sẽn yase yãmba koome biisã nen-bʋɩɩda fãa gill kɛpɩ y na paam nug tʋʋma y na paam bãngre rẽnd kɩtame tɩ yaa sẽn tũud ne telefõn sã a manegre la Mich Telecom rɩkd bãngrã n taasd yãmba ne Mich Telecom formation kãngã pʋgẽ yãmb na n bãnga telefõn nins b sẽn moon tɩ smartphone namba n yaa Android sã neng buudã fãa gill kɛpɩ a bãagã sẽn gẽesd to-to a pakr sẽn yaa to-to yãmb n tõe n teema micro to-to n na yɩ tɩ goamã yita yãmb n tõe n teema vitre bɩ écran wã bɩ a tagtɩlla Mich Telecom yaa sabab tɩ yãmb tõe n bãng ye n dɩk telefõn na n weka n manega tɩ yaa wala yãmb menga n naana kɩtame tɩ Mich Telecom lem n kõt yãmb sɛk wuta kiʋ rãmb 18 n na n tall n tãaga rãmb 18 tɩ yaa formation wike tusa ning tɩ yãmb yao n paam bãngr sẽn yaa bãng zulunga tõog n paame n bãnge na n yɩ waoogdã kaane zĩig sẽn pa zãre ne Saint-Jo la tʋʋmda na n tʋme rẽnd yãmb sã n tõog n kẽ formation kãngã pʋgẽ n wasa kõta yãmb tɩ d mo tɩ kit yaa tournevis rãmb yãmb tõe n pak telefõnã b lem n pa attestation kõ yãmba la b lem n pʋg yãmb kiuugã yembre hal tɩ yãmb tolg n sɩd fasem zãng fasi y tʋʋmdã pʋgẽ. Rɩk bãensa lim-moẽ tɩ yaa lim-moẽ yiib la sẽn na n kõ yaa 69, 129 02 40 yaa tɩ de 70 17 02 40 tɩ n le maana 77 01 88 99 paame tõk ne Mich Télécom n gʋls pĩnd pĩnda Issa Mermo Sãnfo. D na n kẽnga taoore ne Ojoodo Faso. Ojoodo Faso talla tõnd n kẽng n na n tɩ maan tẽegre tɩ yʋʋma ayopoe la wotone Salifu Diallo sẽn maan kaalmã. Rẽnd kɩtame tɩ b parti wã yaa MPP rãmba tẽegda b yelle n dɩkd waoor sɩ taasdẽ nin-kãngã soaba. B wilgame tɩ août kiuug rasem 18 2017 yʋʋmdã zẽk n wa août kiuug rasem 18 2024 wotone wã n tõkd yʋʋma yopoe a Salif Diallo sẽn yɩ dũni. Rẽnd MPP rãmbã koɛɛ pʋgẽ b wilgame. Yãmba tabi yaa tabi pʋgsa tabi rapa yãmba dẽmb nins sẽn nong tõnd parti wã yaa Mouvement du peuple pour le progrès, MPP, Burkina Faso nembo-yɩda datame wẽne tɩ août kiuug rasem 18 2017 yʋʋmdã tɩ yɩ daar n kãsenga bala yaa daar sẽn sɩd yɩ sũ-sãanga daar tɩ n pa tõe n yĩme tɩ d ket n tẽegde bala yɩ ba-daare la tõnd tabi-taaga n da yaa parti wã taoor soaba a Salifu Diallo maan kaalem b yɩ dũni daar n kãnga ne tõndo yɩ wala beoog sẽn vẽ tɩ wĩntoog puk wotone hali yẽ tall n talli n wa tɛg n loe woto tɩ bale yɩ daare ning nin-kãngã soaba sẽn maan kaalem. Rẽnd rũndã rũnnã tõnd lem n tẽegdame tɩ tõnd parti wã sẽn yaa MPP wã d yãbda nin-kãngã soab kaalmã d yãbdame b sẽn pa le n beed sʋka d yãbdame tɩ bala yaa nin-kãsenga la sẽn vik woto n bas d kiibd pʋgẽ. D datame wẽnegi d camarade Salifo Diallo d tõe n yeelame tɩ sɩda yaa ned sẽn sɩd bas bãnd wʋsgo Burkina Faso politika vʋɩem pʋgẽ zamaana yidgr pʋgẽ neb kẽesem b toogo la ned sẽn da tar yam buud toor-toore tõnd zamaana na yidg n kẽng taoore. Rẽnd yɩ ned sẽn sɩd yaa kẽes meng soaba sɩd yɩ nidg pãng soaba yɩ ned sẽn sɩd da yãab politik pʋgẽ n dat tɩ tõnd sɩda rɩk sor n yaad naag nin-buidã fãa taab tɩ tõoge n paam zaman yidgi. Rẽnd yaa b sẽn boond tɩ progressiste social démocrate. Y datame n wilgi Salifo Diallo ned ning yɩ tõnd sẽn yãbd rũndã rũndã wã y tõe n wilgame n yaa tabi-taaga d zĩnda ne taaba tʋma parti wã pʋgẽ. Rẽnd tõe n yeelame tɩ ne raoodo la ned kõsɩda neda sɩd tʋmame Burkina Faso ka hal la zama zẽnga y mi b yelle kell n tɛr b yelle tɩ bala yaa neda n sɩda pa sake n dẽ talle a pa tare bas raoode. Rẽnd tõnd pa tõe n yaa sẽn sõdge ball balle Salif Diallo sẽn tʋme tɩ yaa vẽenega n tõe pa tõe n sõdga fãa gill kɛpɩ tɩ d bãng ye la datame n wilgi neda zĩnda maoor buud toor-toore zĩnd tõnd tẽngã pʋkaane neda yɩ neda tɩ d kɩɩsem toog soaba a sɩd tʋmame. Rẽnd d fãa gill tõe n naag taab n yeele tɩ b sẽn loog wotone wã yaa vɩʋʋg b sẽn base t'a lekrã yaa toogo. Rẽnd tõnda neb nins sẽn yaa tabi-taase d segdame n kell n yẽnse n sɩd tʋme n na yɩl n tõoge tɩ tõnd nidg pãngã neda sẽn be zĩig ning rũndã rũnnã bɩ a bãng tɩ d ket n yãsame n na n sag bãmb nao n na n tʋme wala bãmb menga sẽn da rat to-to rũndã rũnnã a tõe n wilgame tɩ sɩda a Salif Diallo d tẽeda b yelle bal nin-kãngã soaba tõe n wilgame yaa ned sẽn da nong tʋʋmde yaa ned sẽn sɩd rata zamaana kẽng taoore la d na n yẽlsame Yisa Mermo Sãnfo sõng neb tɩ b koos b teedo la d wa baas sebra d ket n kẽngda taoore tɩ MPP rãmba koɛɛsa pʋgã wilgame rũndã rũndã yaa tɩ bãng tɩ zamaana bee lengr pʋgẽ yaa toogo. Rẽnd yɛl wʋsg beeme n dat manesgo zamaana na gãan baane a kɩtame tɩ a Salif Diallo sẽn da tare raood ning la yam ninga a wata tõnd zugẽ sẽn wilg tɩ d ba yirã segdame tɩ d yik n yẽnse t'a paam fãagre tɩ bale d yãame tɩ d segdame n tʋme n fãagd ba yirã bɛɛbã nugẽ n na yɩla n tõoge tɩ d miim bala tɩ yaa ned pãng n tõe tɩ yɩ boto tõog n yɩ. Rẽnda Salif Diallo ne sẽn be zĩig ninga b sẽn be b kabrã pʋgẽ b sẽn be zĩig ninga sɩda b gomda ne tõndo tɩ da ra bas raoodo d yik n yẽnse n fãag ba yirã. Yaa rẽ so tɩ rũndã wotone ut kiuug rãmb piiga la a wai a yaa wakato tõnd sẽn tẽegde b kaalmã yelle, la a yaa wakato tõnd sẽn ket n dɩkd waoor n taas nin-kãngã soaba ne tʋʋm ning b sẽn tʋmã tɩ bale b yɩ taoor soaba. Dr Salifo Diallo e tõe n sɩd wilgame tõnd na n yẽlsame n tʋme tɩ bũmb ning b sẽn da gãneg tɩ yaa no-kẽnerã bɩ a kell n paam tũubo y Burkina Faso n na kell n yɩ soog n menga basd naam na kẽng n taoore tɩ tʋʋm wʋsgo tõog n paam manegre. Tõnd parti sẽn yaa MPP, direction politique ratame n kell n kos MPP t'a biisã, pagba, rapa, neb nins fãa sẽn da maan nonglem ne tõnd parti wã la bɩ sẽn tar nonglem ne a Salif Diallo wakat kãngã sẽn yaa tẽegre neda yĩnga, d datame tɩ sɩ tall waoore n taasba tɩ bale d datame tɩ d tõ tɩ tall sã ne kaseto neda sẽn maane n dɩk n wilg nin-bʋɩɩda la y wa ne vẽenem buud toor-toore neda zugu, tõe n ninga y page Facebook rãmb zugu, tõe n ninga WhatsApp rãmb pʋse, y tõe n ninga zĩig ning fãa yaa kiba yaa na sẽege tɩ y waoore n taas nin-kãngã soaba. Tõnd yẽ kotame tɩ b sɩ kell n gãan baane tɩ sɩda d pa yĩm b yelle. D datame n wilgi Salif Diallo yãmb tabitaasã n yaa tõndo yãmb zo-rãmba neb nins fãa gill kɛpe sẽn yaa neb yaa Burkina Faso neba. D datame n wilg tɩ d fãa gill kɛp naaga taaba ket n yãbd yelle, ket n tẽed yelle, d waoor ket n beene yã. Rẽnd yɩ wogdã uta kiuug piiga la a nii la b yiis sã ne kiba kãngã tɩ yaa MPP bureau exécutif national la sẽn tɩ ka nugu yaa parti wã pipi na pʋgdẽnga a kelma pɛgd wẽnde Sawadogo n lem n zãad parti wã taoor na nan rũndã rũndã sẽn boond tɩ intérim. Isa mer mo sã fo. Na n talla taabã wa tɩ pag dũnda yiib weoogã kiba yaa ne news du jour aujourd'hui au Faso sebra pʋga. CEDEAO wa ne AES b yeelame tɩ CEDEAO wa député rãmbã kotame tɩ Burkina Faso, Mali la Niger lebg n wa CEDEAO wã. B yeelame tɩ CEDEAO wã maoodame n na yɩl n tõog n kɩt tɩ Burkina Faso, Mali la Niger lebg n wa CEDEAO wã pʋga. Sã yaa ne agence de presse Nigéria yaa b yeelame tɩ tigsga la CEDEAO député rãmbã maana Abidjan sã n yaa ne Côte d'Ivoire na tẽngã beene. La Benjamin Kalou sẽn yaa Chambre des représentants Nigéria taoor soabã président wã sẽn lʋɩ tigsga taoore wĩndgame tɩ Burkina Faso, Mali la Niger sẽn yɩ n bas CEDEAO wã a yaa bũmb sẽn tõe n yɩ sababo tɩ yõ-koogl kaalmã yãng tõnd soolem wã kaane. Sã n ne a Kalou yaa b wilgame tɩ CEDEAO wa député rãmbã maanda boole n yet b tũsã ne wala diplomatie wa soaya tɩ b tõog n manse zu-loe-kãensã buudu sẽn kẽede ne tẽmsã tãabã sẽn yi n base CEDEAO wa wotone wã. La a yeel yaa tõnd pakda kʋɩlengã yalengã n na n dɛɛba tɩ b lebg n waabo d zag kãsengã pʋga. Tõnd data yãmba, tõnd baooda yãmba ad yaa wotone la a goam yã. A Kalou kẽnga taoor n tɩg n wĩneg yaa tɩ député rãmbã sẽn be CEDEAO wã sullã pʋgã yaa b na n zẽka b naoor n tʋm neba tɩ kẽng Burkina Faso, Mali la Niger n kẽng n tɩg n yẽse n na yɩl n kɩ tɩ b lebg n wa CEDEAO wã pʋga. La Burkina Faso, Mali la Niger yaa yiime n bas CEDEAO wã février wã kiuugu n tɩg n lugl b sul sẽn boond tɩ Alliance des États du Sahel, AES, la b maana pipi tigs kãsengã b sẽn boond tɩ sommet wã juillet wã kiugrã sẽm a yoobe yãme sẽn yaa Niger na tẽngã. Tigs kãngã me leb n kɩtame tɩ b na n lugli sã n yaa ne b sẽn boond tɩ tẽmsã tãabã sẽn na n fão taabã tɩ boond tɩ Confédération des États du Sahel sulla tɩ yaa tẽmsã tãab n be beene tɩ b taoor soabã rũndã wũndã sẽn soa sulla taoor soab yaa Mali tẽng naba Assimi Goïta la b vote yã tɩ yẽ na n lʋɩ taoore yʋʋmda yembre n zã AES confédération. Nenda yaa woto ne da be beene, Alphonse Drao. Yao rẽnde gãngãoogã pʋʋgrã kell n zemsa. Ra koɛɛga yaamse. Ra koɛɛga yisa mermog sã yaamse tɩ d na n yãka ne n pʋʋs kelgdbã fãa gill kɛp télévision wã tɩ d na n kõ taab sɛk beoog wẽnnaam taasgo n le rɩk kiba sẽn be n taas yãmba radio wã yaa tɩ bãng sã tɩ na n yɩ mones koɩsa loogr poore la d na n wa tõog n lem paam taaba n dɩk kiba sẽn be n kell n taas yãmba. Rẽnd d pʋʋsa y fãa gill kɛpɩ barka.